Groseia y Grandaia présente Groseia y Grandaia presenten, en collaboration avec le label Jeff Cubier, en collaboration avec le segell Jeff Cubier, 12 poemes, volume 10, volume 10. Is that a phase transition I am experiencing? Photons entering my mind while watching this candle burning. I wish I could fly high over that heavy dimension in a non-controlled conscious trip, feeling the waves free from particles. Le temps passe, que je m'en lasse, passé tenace, mal enfoui, qui laisse des traces, qui ressurgit. Passé qui casse, présent qui fuit. Est-ce ça la vie? Green Goddess. Enfant magnifique, insouciant courant d'air, je musais inlassablement dans tous vos rêves. Légère de l'écorce, je tirais la sève, sournoisement flânais et reprenais la mer. Sur ton corps de rosée, je me suis attardé, aventurier de plumes de tes profondeurs. Ton sein était trompeur, ton suc était malheur, et mon sourire, dans tes bras, s'est égaré. Prostituée d'une nuit, amour d'une vie, tout étourdi par cette mortelle apathie, j'échus au pays impur, ivre de ta myrrhe. Et la couronne d'hysope autour de mon crâne pourri, jamais ne te chasse de mes délires. Ma raison, réduite en cendres, ma lyre fan. Identitat. Hi havia una vegada un gat que no sabia que era un gat perquè tothom li deia Mixeta. Improvisaciones alcohólicas 1. Siente, vive el momento. Tu pasado quedó atrás, un presente se acerca a ti. Sin pensarlo dos veces, cógelo, aprovéchalo, disfrútalo. No olvides lo que quedó atrás, disfruta lo que está por llegar. Pon un rayo en tu vida y sé feliz. Sensation, solitude et silence, avec ce seul tourment, de ce trait de fragrance qu'une fleur humblement porte vers mes narines, une odeur généreuse de suave cyprine, épicée, langoureuse. Elle coule à loisir, m'envahit tout entier, me laissant son plaisir comme digne héritier. Et ensuite, lassé de m'exciter, il part. Sa vie, déjà passée, m'abandonne. Trop tard. Knock, knock, knock sur le planète bleue. C'est trop chaud. Il y a une planète bleue, planète bleue. Knock, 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 knock. Demain, you faut partir dans your planète qui est bleue. Ich hasse die Zeit. Mit dir immer so kurz, ohne dich immer so lang. Die Zeit bewegt sich heute nicht. Die Tropfen der Liebe verflüchtigen sich. In den Laken noch dein Geruch. Ich schleiche mich ins Bett ein. Es riecht an Kuchen. Es riecht an Liebe. Ich vermisse dich. Ich will Wind sein, um deine Haut streichen zu können. Im Spiegel noch dein Gesicht und dein Lächeln. Ich will Sonne sein, um deiner Haut Helligkeit zu geben. In meinem Herzen noch deine Erinnerung. Ich will Gespenst sein, um deine Haut zu stehlen. Ich hasse die Zeit, die mich von dir entfernt und die sicher dich überzeugt, mich zu vergessen. Lass dich nicht von ihr verführen. Meine Liebe für dich ist stärker als diese Lügnerin. Farfalle bianche. Dove sono passate le farfalle bianche? Non le vedo di più. I ricordi falsi non mi servono. Ti vuoi
immaginare solo e pensivo. La vita è bella se compartita, io sola prego, l'amore non si guarda per se tan lungo. Ya no sé muy bien en qué idioma, ya no sé muy bien cuándo. Mi alma encontró la tuya, una mirada bastó, larga e intensa, cuando para el tiempo. No sé si te diré algún día cuánto, cómo, dónde ya te he querido, y porque ahora ya no te quiero. Universo. El universo es inmenso como los corazones de quienes viven unidos y jamás valoran lo que no tienen. Saber comprender el mundo hace que la vida sea más fácil, pero tu camino lo guías tú y el destino lo marcas con tus pasos. I owe you. To Grey Philistine. Tribute to Earthlings born in the 21st century. I should have told you about human lies. I should have warned you against modern styles on behalf of their faith in power. In the name of a new jeweler, men kill children like you. Techniques and truths, grammars, beliefs, territories are mangled and sent to museums for ages. Arrogant blue warriors impede sunlit clouds, travels and shout. You shall not be bothered by mass horrors. Non-violent streams are dried out. We should worry, little brothers, for man is stepping on the hill, eminent owner of the global zoo. Forget my words, sister. Forgive my silence, kid. Irate were we, and now livid. We are staring at the world's dementia. Du bist wie eine Blume, so hold und schön und rein. Ich schau dich an und Wehmut schleicht mir ans Herz hinein. Mir ist, als ob ich die Hände aufs Haupt dir legen sollt, betend, dass Gott dich erhalte, so rein und schön und hold. La dama i el ratpenat. Allà baix al pla, un llorer hi havia. Sota del llorer, vella i adormida, una dama jeu sobre una catifa. La catifa és d'or i de seda fina. La dama és un cel, formosa i bonica. Ai, si ella volgués, jo la vellaria, de dia i de nit i de dia. Més un ratpenat que sempre la mira prop d'ella s'està i en ella s'encisa sens moure's de nit i dia. Senyor ratpenat, per Déu, no em diria si és morta la dama que mon cor admira? Morta diuen que és, més jo la crec viva. No és pas morta, no, sols està adormida. Ja es despertarà, quan vingui lo dia, quan l'hora n'arribi, quan l'hora ne soni, quan l'hora ne sia. Shall I compare thee to a summer's day? Thou art more lovely and more temperate. Rough winds do shake the darling buds of May, and summer's lease hath all too short a date. Sometimes too hot the eye of heaven shines, and often is his gold complexion dimmed, and every fair from fair sometime declines, by chance or nature's changing course untrimmed. By thy eternal summer shall not fade, nor lose possession of that fair thou'st, nor shall death brag thou won rest in his shade, when in eternal lines to time thou growst. So long as men can breathe or eyes can see, so long
gives this, and this gives life to thee. Commoda, dicebat, si quando commoda velet dicere, et insidias arius insidias, et tum mirifice sperabat sese locutum, cum quantum poterat dixerat insidias. Credo sic mater, sic libera vunculus eius, si maternus avus dixerat atque avia. Hoc misso in Syriam requierant omnibus aures, audibant eadem aec leniter et leviter, nec sibi postilla metuabant talia verba, cum subito afertur nuncius horribilis. Ionos fluctus, postquam miluc arius sisset, iam non ionos esse, sed ionos. An das Publikum. O hochverehrtes Publikum, sag mal, bist du wirklich so dumm, wie uns das an allen Tagen alle Unternehmen sagen? Jeder Direktor mit dickem Popo spricht, das Publikum will es so. Jeder Filmfritze sagt, was soll ich machen? Das Publikum wünscht diese zuckrigen Sachen. Jeder Verleger zuckt die Achseln, spricht, gute Bücher gehen eben nicht. Sag mal, verehrtes Publikum, bist du wirklich so dumm? So dumm, dass in Zeitungen, früh und spät, immer weniger zu lesen steht? Aus lauter Furcht, du könntest verletzt sein, aus lauter Angst, es soll niemand verhetzt sein, aus lauter Besorgnis, Müller und Kohn könnten mit Abstellung drohen. Aus Bänkigkeit, es käme am Ende einer der zahllosen Reichsverbände und protestierte und denunzierte und demonstrierte und prozessierte. Sag mal, verehrtes Publikum, bist du wirklich so dumm? Ja dann, es lastet auf dieser Zeit der Flucht der Mittelmäßigkeit. Hast du so einen schwachen Magen? Kannst du keine Wahrheit vertragen? Bist also nur ein Grießbreifresser? Ja dann verdienst du's nicht besser. L'horloge. Horloge, Dieu sinistre, effrayant, impassible, dont le doigt nous menace et nous dit « Souviens-toi, les vibrantes douleurs dans ton cœur plein d'effroi se planteront bientôt comme dans une cible. Le plaisir vaporeux fuira vers l'horizon, ainsi qu'une sylphide au fond de la coulisse. Chaque instant te dévore un morceau du délice, à chaque homme accordé pour toute sa raison. 3600 fois par heure, la seconde chuchote. Souviens-toi, rapide avec sa voix d'insecte, maintenant dit, je suis autrefois, et j'ai pompé ta vie avec ma trompe immonde. Remember, souviens-toi, prodigue, est mort. Mon gosier de métal parle toutes les langues. Les minutes, mortelles folâtres, sont des gangs qu'il ne faut pas lâcher sans en extraire l'or. Souviens-toi que le temps est un joueur avide, qui gagne sans tricher à tout coup, c'est la loi. Le jour décroît, la nuit augmente, souviens-toi, le gouffre a toujours soif, la clepsydre se vide, tantôt sonnera l'heure où le divin hasard, ou l'auguste vertu, ton épouse encore vierge, ou le repentir même, ô la dernière auberge, où tout te dira, meurs, vieux lâche, il est trop tard. The Tiger. Tiger, tiger, burning bright in the forests of the night, what immortal hand or eye could frame thy fearful symmetry? In what distant deeps or skies burnt the fire of thine eyes? On what wings dare he aspire? What the hand dare seize the fire? And what shoulder and what art could twist the sinews of thy heart? And when thy heart began to beat, what dread hand and what dread feet? What the hammer, what the chain? In what furnace was thy brain? What the anvil, what dread grasp dare its deadly terrors clasp? When the stars threw down their spears and watered heaven with their tears,
Did he smile his work to see? Did he made the lamb make thee? Tiger, tiger, burning bright in the forests of the night, what immortal hand or eye dare frame thy fearful symmetry? Por una mirada, un mundo. Por una sonrisa, un cielo. Por un beso, yo no sé qué te diera por un beso. Seid mir nur nicht gar zu traurig, dass die schöne Zeit entflieht, dass die Welle, kühl und schaurig, uns in ihre Wirbel zieht, dass des Herzens süße Regung, dass der Liebe Hochgenuss, jene himmlische Bewegung sich zur Ruhe begeben muss. Lasst uns lieben, singen, trinken, und wir pfeifen auf die Zeit, selbst ein leises Augenwinken zuckt durch alle Ewigkeit. Roncador río miño, cando tanta festa fan, miña nai como se rose a esta nova fonte de hoxe, que será de ti, miñán? Tempos ven e tempos van, cae miñán quen sube onte, póñase ben alta fonte, que non é, por máis que o pense, para beixarme en Ourense no ollo da miña ponte. La violette. Douce violette, vierge, humble et discrète, fille de nos bois, dis-moi dans quel songe ainsi tu te plonges sans joie et sans voix. Sans voix, non sans joie, car Dieu m'en envoie. J'écoute un oiseau, son chant me fait fête, et moi, fleur muette, je me dis, c'est beau. Los ratones. Juntáronse los ratones para librarse del gato, y después de largo rato de disputas y opiniones, dijeron que acertarían en ponerle un cascabel, que andando el gato con él, librarse mejor podrían. Salió un ratón barbicano, colilargo, hociquerono, y encrespando el grueso lomo, dijo al Senado romano, después de hablar culto un rato, ¿quién de todos ha de ser el que se atreva a poner ese cascabel al gato?